Questa è la livella di Totò. E ogni anno, in questo giorno di questa triste e mesta ricorrenza, anch'io faccio un omaggio al grande Totò e soprattutto per tutte le persone, tutti i nostri cari, che purtroppo non ci sono più. A livella. Ogni anno, il 2 novembre, c'è l'usanza per i defunti andare al cimitero. Ognuno l'ha da fa' sta crianza, ognuno ha da tenere questo pensiero. Ogni anno, puntualmente, in questo giorno di questa triste e mesta ricorrenza, anch'io ci vado e co dei fiori adorno il loculo marmoreo di Vincenza. Stanno m'è capitata un'avventura, dopo aver compiuto il triste omaggio. Maronna, se ci pensa che paura. Ma poi facette un'anima coraggio. Ho fatto e questo è stato a sentire. S'avvicinava l'ora della chiusura. Io, tomo tomo, stavo per uscire buttando un occhio a qualche sepoltura. Qui dorme in pace il nobile marchese, signore di Rovigo e di Belluno, ardimentoso eroe di mille imprese, morto l'11 maggio del 31. Un stemma che la corona incoppa tutta. Sotto una croce fatta di lampadina, tre mazze rose che na liste lut, cannella, cannelot e sei lumina. Proprio azzeccata la tomba di sto signore, ci stava una tomba piccerella, abbandonata, senza manco un fiore, per segno solamente una crocella. Goppa la croce appena si leggeva Esposito Gennaro, Netturbino. Guardandola che pena mi faceva, stu morta senza manco un lumina. Questa la vita in capo a me pensava, chi ha avuto tanto e chi non aveva niente. Stu povero Maronna s'aspettava che pure la tua era paziente. Mentre fantasticavo stu pensiero, si era già fatta quasi mezzanotte, io rimanetto in chiusa, prigioniere, morte e paura, innanzi ai cannelotte. Tutto hanno tratto che vega lontana. Due ombre avvicinarsi alla parte mia. Pensai, stu fatto a me mi pare strano. Sono scetata? Dorme? O è fantasia? Ate che fantasia, ero marchese, co tu caramella e cupa strana, che l'ha appressa su brutto arnese, tutto fetente che una scopa a mano. E chi è certamente Don Gennaro. Un morto puriello, un scopatore. In da stu fatti non ci vega chiaro. Sono morto e si ritirano a quest'ora. Potevano stare a me quasi un palmo. Quando marchese si fermà e botte, savota e tomo tomo, calmo calmo, dicette a Don Gennaro. Giovanotto! Da voi vorrei saper, vile carogna, con quale ardire e come avete osato di farvi seppellir per mia vergogna accanto a me che sono un blasonato. La casta è casta e vassi rispettata. Ma voi perdeste il senso e la misura, la vostra salma andava sì inumata, ma seppellita nella spazzatura. Ancora oltre sopportar non posso la vostra vicinanza puzzolente, fa duopo quindi che cerchiate un fosso tra i vostri pari, tra la vostra gente. Signor Marchese, non è colpa mia. Io non v'avesse fatte questo tuorto. Mia moglie è stata a fa sta fesseria e io che potevo fare? Era morta. Se fossi vivo vi farei contenta. Pigliasse la casciulella che qua tosse e proprio moi, da sto momento me ne trasissero in dannata fossa. E cosa aspetti, o turpe malcreato? Che l'ira mia raggiunga l'eccedenza? Se io non fossi stato un titolato avrei già dato piglio alla violenza. Fammi avrei, piglia sta violenza! A verità, Marchè, mi sono scucciato e te sentì. E se perda la pazienza mi scorda che sono morta e sono ammazzata. Ma che ti credi di essere, un dio? Che dinte voi capì che siamo uguali. Morta sei tu e morta su pure io. Ognuno come è nato è tale e quale. Lurido porco! Come ti permetti paragonarti a me che bi natali illustri, nobilissimi e perfetti da fare invidia a principi reali? Ma tu qua Natale, Pasqua e Epifania, tu vuoi mettere in capo in da cervella che sei malata ancora di fantasia. La morte sa che è, è una lavella. Un re, un magistrato, un grand'uomo, trasenne sto cancello ha fatto punto che ha perso tutta la vita e pure un uomo. Tu t'hai fatto o non t'hai fatto ancora questo conto? Perciò, stammi a sentire, non va ora estiva. Supportami vicino che t'importa. Sti pagliacciate e fanno sulle viva. Noi siamo serie. Apparteniamo alla morte.